Sethu sanamhlanje sibhale incwadi kaEzekiel chapter 36. Isifundo sethu sale mfundiso masisithole sibhalwe kwincwadi kaEzekiel. Zimbini izifundo esizozivula kule mfundiso, then abashumayeli banaso isifundo abazosivula nabo. Sisithole isifundo sethu sibhalwe kwincwadi kaEzekiel, Hezekiya, isahluko 36. Sizofunda from verse 25 to verse 27. We are reading from the book of Ezekiel, chapter 36, from verses 25 up until verse 27. I will read from an English version, a New Revised Standard Version. Fundeka ngalolu hlobo. Isihloko phezulu, the renewal of Israel. I will sprinkle clean water upon you, and you shall be clean from all your uncleanness, and from all your idols I will cleanse you. A new heart I will give you, and a new spirit I will put within you. And I will remove from your body the heart of stone and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and make you follow my statutes and be careful to observe my ordinances. Leli lilizwi likaThixo. UThixo makasikelele manje kuze kube ngunaphakade. Amen. Isifundo sethu sesibili sisithola incwadi yabaseEfesu, isahluko sesibili. Sofunda nje ivesi lenye, uvesi 8. Isifundo sethu sesibili semfundiso sosithola kwincwadi yabase-Efesu, Ephesians chapter 2. We're reading only verse 8. Sisafunda ngaso isiNgesi. From Death to Life is the title. Verse 8 reads as follows. For by grace you have been saved through faith. And this is not your own doing. It is the gift of God. This is the word of the Lord. Speak to governments. Sebekhala mawube Amen. Umfundisi uShabalala nomama amagosa esekethe, abashumayeli bendaba ezilungileyo zikaThixo, ikwayara, omama, ootata, abantwana bam, naye wonke umntu othameleyo nozwa izwi lam ngale njikalanga, manginibingelele ngelihle igama lenkosi elilomfeli wam uJesu Kristu. Amen. Mfundisi uShabalala usinike kuleli sonto as a Wesleyan Spirituality Week, usinike ukuthi sincokole phansi kwezihloko ezohlukeneyo, different topics throughout this week. Zonke lezi zihloko that we begin to elaborate on, izihloko that lead to one place, salvation of a person, a human being. Now, uJohn Wesley ngokuwisile. lwakhe nangendlela asifundise ngayo njengamaWisile, usinikile umgomo wokuthi la esiya khona, la ekufuneka sifike khona, it's ultimate salvation, where we realize a state of perfect love. Now, a state of perfect love is state where we share a heart that is similar to Christ. Now, ukuze sifike lapho, we need from our individual spaces to move in a journey of salvation. Now, what is salvation? I'm sure umzalwane obelapha izolo did touch on it as well. And sonke sizomane sithinta kuyo size sifikele kulolu suku esibekelwe lona umfundisi uShabalala. Salvation is present deliverance from sin, which means yenzeka manje. But i-salvation ukukhululwa esonweni. Masikhululwa esonweni, akwenzeki kusasa, kwenzeka namhlanje. And then ukukhululwa kwethu esonweni, our deliverance from sin, we are delivered, siyakhululwa to be restored, the restoration of our soul to its primitive health state. Ngoba ngelinye ilanga when God created umuntu, wathi mayesemakhile, and then God breathed that which belongs to God, umphefumulo womuntu, that which forms a soul of a person. Now, esekwenzile lokho uThixo, because singabantu, we are born into sin. The very nature yomuntu ithi we are born into sin, but that is not the end, ngoba sizalelwe nje esonweni. UNkulunkulu does have a plan for our redemption, ukuze sithi noma ngabe siphila kule mpilo esiyiphilayo emane sishayanisa namadonga time and again, size sizibone our primitive means our ancient form, our original state of health, our original state of health of our souls isisukile ngokuhamba kwendlela, ngoba uthi umculo wasiwisile, sihamba kanzima, sigqitywa bububi, umlinga ngaphezulu. So in that journey we are assured of i-salvation. Now, salvation begins ngaleyo ndlela. It is that present deliverance from sin into our original. It brings a sense of recovery from sin to purity, to where we once were, a divine nature eyenziwe nguThixo, ayenziwa ke ngumuntu, njengoba sifundile incwadi yabase-Efesi. It is a gift from God. Now, salvation has a past, a present and a future. I-salvation has i-past, and i-past ye-salvation ikhuluma ngento yokuthi bengisesonweni and I'm in the light and ngiyaqhubeka nokwazana noKristu. Now, i-salvation is universal. By universal ngisho ukuthi i-salvation is there for every human being. It is not only for a chosen few, but i-salvation is there for all of us, because ngithe ekuqaleni the salvific plan kaThixo yokusiredeema from esonweni yiyo le esenza ukuthi sixoxe. Now, umfundisi uShabalala usinike phansi kwezihlokanyana esizaziyo njengamaWisile, esizibiza njengo-for all, njengo-five alls. All need to be saved, benziwe izolo. All can be saved, siyamenza namhlanje. And all need to know they can be saved, and they all can be saved to the uttermost. And then eventually, after we are saved to the uttermost, we all can witness to that salvation. Now, my part today is that of all can. All can be saved. Now, the operative word in that space, in this sentence, can. Ucan is a verb or a doing word. Isenzo ucan, which means ucan brings a sense of the ability to do. Okusho ukuthi because ithi all can, isho ukuthi bekuthe ithi it's a universal concept. Iqale ngo-all, sonke, akekho sele ngaphandle, and sisonke nje we can, sinako, we have within us, we have the ability. Kodwa ithe incwadi esiyifundile, it comes by a gift. It is a gift from God. Now, what is that gift? That gift comes in a form of grace. Kuthiwa umzalwane izolo uthintile on prevenient grace. Abashumayeli kudala bekhuluma nge-prevenient grace, the grace that moves before us. Ngithe ekuqaleni we were born into sin. The same way as we are born into sin, we are born into grace of God. The grace of God in this instance, uthando lukaThixo that is there before I know igama lami ukuthi nginguNozipho. Uthando lukaThixo is there encompassing me. So that sense of the grace of God is the very same sense of the grace of God, uthando lukaThixo that gave uThixo ukuthi through the Son Jesus Christ, who incarnated, wathatha isimo somuntu, wakwazi ukuthi ngikwazi ukurelate naye mina emhlabeni, so that when he takes away my sins, I'm able ukusala ngiphila. I'm able to be restored into my old sense of well-being. I'm able to be restored into that nature eyayidalwe nguThixo. Now, uma sikhuluma, iBhayibheli lisitshela ngendlela eziningi. For instance, we read the book of Ezekiel, esinika again a promise. This salvation comes as a sense of a promise from Thixo. Guaranteed, in other words. Because uThixo uthi lapha, "I will sprinkle water on your souls." Akasho ukuthi uzowenza kwenye indawo. Uthi ku verse 25, "I will sprinkle clean water upon you and you shall be clean, and all your uncleanliness from all your idols I will zizosuka. A new heart I will give to you." Ngithe ekuqaleni we are saved into our original state and we are looking towards perfect love. And a state of perfect love is a state where we experience the ultimate peace of God. It's a state where we have a heart of Jesus. It's a state where we love the same way that Jesus had loved us. Now, when we come to understanding, ngithe, the can becomes a doing word. And now giving us the ability. Now that leads to the understanding yokuthi kukhona that grace that has moved before me. Now, the action of the grace, the action of the grace that moves before me. I-grace le engithatha iculo esiliculile lithi amasela, amanxila, abaphanga, amabhada, bonke bayabizwa nguThixo. Ichaza ukuthi njengoba ethi all, isho ukuthi nawe awuvalelekile ngaphandle. But then what is it? What is salvation in our time? What is salvation in the 21st century? Salvation means life-giving. That which is life-giving, that which is progressive, that which brings in newness. Because when we are saved from our old selves, our old habits, ububi ebesibenza, we are then formed into new creatures. That is why kukhona umculi or ichorus ethi, "I am a new creation, I am born again. Old things have fallen away, have passed away. I am born again. I am now more than a conqueror." Why does that is that? It says that because the one who died to redeem us from sin has since resurrected. Now, in his resurrection, it gives us an idea that we are more than conquerors in this faith, in this journey of faith, because uthi owaseEfesu, we are saved by grace through faith. So we need to have faith. We need to have faith. Faith being ukholo. Ukholo, we need to have ukholo. Without ukholo, sifana nensimbi nje enqenqezayo, eyenza ebanga umsindo. But when we have faith, we are then grounded, ngoba ukholo luyakuzinzisa. Ubeka. Ibheke endaweni eyodwa. So mayethi we are saved by grace, lolu thando lukaThixo mase silu-experiencile luyasizinzisa and we can only look up to God. Kodwa uthi uJohn Wesley, all can. Akasho ukuthi abathile, akasho ukuthi umfundisi uMcineka, akasho ukuthi umfundisi uShabalala, akasho ukuthi abashumayeli, kodwa uthi sonke. Now ngithena, what does it mean? It can mean into yokuthi when we are in sin, what is isono? Isono is that which pushes us away from the grace of God. Isono is us allowing ourselves to participate mhlawumbe ezindaweni ezingekho right. Isono leso. Isono is to shift from la okufanele ngabe sikhona into another space, and when we do that, we are lending an ear to uSathane ukuthi enze or asiguide ngendlela yakhe, and that will happen, which when we happen, akekho umuntu onamakhosi amabili. Uma unamakhosi amabili, ikhona ezofa. So when we lend ourselves or our ear esonweni, it is when we fall further and further away from the grace of God. And falling away from the grace of God isiphushela ekonakaleni, isiphushela ekutheni we are further from the salvation of God. But uthi all can be saved. Now mayethi all can be saved through the grace of God. Now, uthando lukaThixo alunikezeli. The grace of God yilanto ethi athi umculi wasewisile wamane wekulanda futhi emkhondweni wakhe. Ngoba uthi uJohn Wesley, this journey to salvation ayenzeki once. It is and it becomes our daily journey. Because every time siyawa esonweni, and it is in that falling into sin where we realize the ever-present grace of God. Ehlala njalo isekule. Now, how does it happen? Uthi umefesu, it's a gift of God. UThixo through the work of Spirit. UThixo through umsebenzi kaMoya oyiNgcwele. UThixo begins the work within us. The work that channels us to understanding, sibone ukuthi bengonile ngiyona mangenza lena le. That is the work of the Holy Spirit. And iza i-work of the Holy Spirit kanjani? The work of the Holy Spirit ivela after we have been awakened to the realization of the presence of God in our lives through uthando lukaThixo. So angithi siyaphila, asazi. And then when all of a sudden umuzwe umuntu, umfundisi uShabalala maye, umshumayeli mayelanda i-conversion yakhe, athi omunye ngangiye nje enkonzweni ngingalindele, similarly to John Wesley wesimcelebrate namhlanje, othi ngangiyile nje e-Aldersgate one day ngiyongena, and then a scripture from the Romans safundwa and my heart was strangely warmed. Now what forced his heart? It was the grace of God. He all of a sudden realized ukuthi nami ezami izono zingaxolelwa. So that is something enkulu when you get to understand ukuthi izono zami zingaxolelwa. That is the grace of God ikuvula. So this salvation, this journey to salvation has an element of enlightenment. Siyakhuliswa, siyafundiswa, siyaqwashiswa, ngoba when we are then enlightened, mase sivulekile, to enlighten ukuvula ingqondo. Kusuke kumnyama, kodwa kusho ukuthi makumnyama igrace ayikho. Kusuke kumnyama, kodwa ngomusa kaThixo, because of ufefe lukaThixo, because of igrace kaThixo, we are then enlightened and awakened to a realization, sibone kabusha. Uthi we become new creatures, and in that state of becoming new creatures, the work of God is begun. done by the Holy Spirit within Amen. Me. Now, how does it happen? The Holy Spirit within me begins to say, "Kodwa Nozipho, le ndlela ayikho right, kodwa le ndlela ayilunganga." And that is the work of the Holy Spirit within me. The Holy Spirit begins to have a conversation with my consciousness. The Holy Spirit begins to have a conversation with my soul, because that's the part that belongs to God. That is the part that must remain in you, clean, so that I'm able to remain in contact with the glory of God. Now, ebese ithi Holy Spirit, le ndlela. And then from there, I begin to change. The convincing grace of God iqala umsebenzi wayo. The convincing grace of God iqala ukuthi let us work, sis. It's not all doom and gloom. Let us begin the journey. Akekho olahlelwa ngaphandle. That is why lithi lizwi, all can be saved, because when now can then becomes the doing word, because then can gives me the ability to change my ways and I begin to follow the will of God. Because I know I can. Because nginako the word of the Lord and the grace of God. Ithi kimina, sisi, awonzakalanga. Yes, the only thing I've only done to you ukukwambulela. So you get to see what areas that need some working in empilweni yakho so that you are a new creature. And when I become a new creature, that is when I slowly begin to assume or I slowly begin to mimic the heart of Jesus Christ. That is when I slowly begin to understand the perfect love of God. It is when I begin to understand ukuthi mase ngikulesi simo, I love my brother as I love myself. Uthi John Wesley, otheni umuntu who would love themselves, azithande kodwa angamthandi omunye umuntu. Loo nto ethi there is no holiness ngaphandle kwe-social holiness, because it is not about me. When we all realize ukuthi we all can be saved, it will be a moment where we all realize ukuthi my brother, my sister is exactly the same as me, because we all have in us a certain portion of God. And that is the soul. That is why umbhali weBhayibhile athi mayebhala athi umyeni uthanda athande unkosikazi njengoKristu ethanda ibandla lakhe. Ebese qhubeka athi angeke aze akwazi ukumthanda umyeni, akwazi ukuthanda unkosikazi, if umyeni akawuthandi umzimba wakhe, because ongawuthandi umzimba wakhe, it means angizixabisanga mos, then I will not be able to love you. So mayethi we all can be saved, sonke sinako, sonke sinako, and it all depends on the grace of God. Now sinakho ukuthi sithi grace kaThixo ayisifanelanga, ayisilingana. Yes, kunjalo, kodwa there is an element of irresponse from my side. Now that I've been exposed and enlightened, ngavuleka amehlo, my response eyokuthi I begin to follow ezinyaweni zikaYesu. Thixo ngumncedi. Isithathe through into the practical stages. So ukuthi this journey to salvation iphuma ngento ezininzi. Thixo ayincede.